money should be submitted to your husband before you spend a dime out of it. Yes, you heard me right. Your money belongs to the both of you, and he has the authority, full authority over the money, over your resources, to tell you how to spend it, what to do with it. Remember, he's the head of the home. You are to submit to him in everything, including my money, the way we call it. It's my money. I work for it. No, it's our money, and then he has the control over the money. Ah, woman of God, how can you say that? What if he spends it? Well, that's why that period of courtship is good for you to choose the man you will gladly submit to. Because if you don't submit your resources, especially your money, to your husband, you are disobeying God. It's a sin. It can hinder your prayer. It can, I'm telling you the truth. It can hinder your prayer. You become an unsincere person before God. You become a liar. You become a liar before God. He says, submit in all things. All things means all things. I'm not the one that said it. Oh. Let's look at your Bible. Ephesians chapter 5, verse 24. Open your device. Let's read. Open your manual Bible if you have one with you. Let's read together. I'm reading from the King James Version. It says, therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything. Did he say in some things? No. In all things. Women. You say you dey hear? Uh-huh. Because if na me talk am now, you people say, Baka has come again. This is a woman of God, a prophet. Every money you make must be submitted to your husband. Welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today, when I just see just now, the thing dey make me dey laugh, like, seriously. This woman say, whether na woman of God though, whether na pastor, oh, I no come know who she be. Whether na evangelist though, I no know. She talk say, he say, we women, we supposed to dey submissive for our husband, of which she's right. She come still talk say, our money supposed to be our husband money, not be our own. Even though na we get am, we supposed to dey give our husband the money. I was like, hmm? He say, anything wey we get na our husband own. Make we no dey talk say, make we no dey talk say na we get am. He say that language no good wey we dey use. He say, our husband money supposed to be say, our money supposed to be our husband own. Even though we build that, so anything wey we do, oh, it's supposed to be our husband own. Una agree with this woman? Make una leave una comment, oh, if una agree with this woman. She talk so many things, so she talk say make we dey submissive, make we dey, everything wey we get na our husband own. Make we no dey talk say na our own again. He say e no good. He say anything wey we get supposed to be out for our husband. He say money, oh, any money wey we get for our account, even though say na we dey work am, make we dey talk am say na our husband money. Make we no dey talk say na our own. He say e no good. He say e dey very, very bad. He say the way wey we women take dey behave, e no good. Na him many men come dey happy, oh. Many men come dey jolly, dey happy say, ah, thank God, oh. They even don still join them for this one. So the thing come still dey shocktalize me, oh, my darling people, oh. Una agree for wetin this woman talk? Because e get one brother, he just dey happy say yes, at least woman don come join them, you know. So the thing come dey shocktalize me say, ah, ah, this woman, like, is it really good? Maybe say any money wey we get, say na our husband. Na make we dey talk am say na our husband get am. Make we no dey talk say na our own. He say e no good. He say na sin for where God dey. He say e dey very, very bad. He say e dey very, very bad for we to dey talk say na our money. He say we suppose to dey talk say na our husband money, no be our money. Hey, he say e no good at all. So my darling people, wetin una think about this video? Because this woman really dey, like, dey confuse me right now, because wetin she dey talk, like, seriously, say make we dey talk say na our husband own, no be our own. Oturu dog gbeke o, this one dey shocktalize me o, no be lie, eh? This matter, e dey shocktalize me now. Say, ah, for me, I bin no dey talk am like that o, but, and maybe some women dey do am sha, me I no know. So as this woman come talk this thing, the thing come really dey, like, I come dey really dey reason. I say no, I must come tell my people this topic. Make una still reason am with me. Whether wetin this woman talk, you dey right. Men in the house, I will still need una comment too. I know say men go happy o for this topic o. Many of them go really dey jolly, dey happy now. Say, ah, this woman now come just, na woman even talk, I no be even man. Many men now go send and go give their wife, make dem listen o, I know. So my darling people, anything una think about this video, make una leave una comment for the comment section. Bye everybody. Money should be submitted to your husband before you spend a dime out of it. Yes, you heard me right. Your money belongs to the both of you, and he has the authority, full authority over the money, over your resources, to tell you how to spend it, what to do with it. Remember, he's the head of the home. You are to submit to him in everything, including my money, the way we call it. It's my money. I work for it. No, it's our money, and then he has the control over the money. Ah, woman of God, how can you say that? What if he spends it? Well, that's why that period of courtship is good for you to choose the man you will gladly submit to. Because if you don't submit your resources, especially your money, to your husband, you are disobeying God. It's a sin. It can hinder your prayer. It can, I'm telling you the truth. It can hinder your prayer. You become an unsincere person before God. You become a liar. You become a liar before God. He says, "Submit in all things." All things means all things. I'm not the one that said it. Oh. Let's look at your Bible. Ephesians chapter 5, verse 24. Open your device. Let's read. Open your manual Bible if you have one with you. Let's read together. I'm reading from the King James Version. It says, "Therefore, as the church is subject unto Christ, so let the wives be to their own husbands in everything." Did he say in some things? No. In all things. Women. You say you dey hear? Because if na me talk am now, you people say, "Baka has come again." This is a woman of God, a prophet. Every money you make must be submitted to your husband. Anyway, usually me, you know, I'm here to serve you, so I don't have the final say. So it will be by engagement, by voting, and then we will read the comments, and then from there we will deduce if what she's saying is right. So, men and women, is our prophetess right? Should all women submit their money to their husbands first before spending it? Because I want this video to reach Lolo. Because Lolo can spend my money, but will not allow me spend her own. She will take account of my money, but she will not allow me take account of her own because it's her money. But my money is our money. Women, hear this. Thus say the word of the Lord. Your money has to be submitted to your husband first. So.